Hai guys, di video kali ini aku akan main squishy yang aku miliki. Dan nama aku punya apa tuh nih yang Kibrushar. Ya ini tuh Kibruso. Apa tuh? Apa jam? Tadi dulu ya. Aku punya Kibrushar. Ya kayak gitu-gitu ya. Oke. Lumayan slow. Lumayan. Oke. Dan yang ini aku pencet. Ini tadi dulu ya. Mati. Oke. Itu kayak enak-enak gitu ya. Yang satu lagi aku juga punya. Yang satu lagi aku punya. Oke. Nggak kelihatan ya. Ini tuh namanya KSI Mango. Ini tuh aku beli yang warna kuning sesuai yang aku mau. Tapi tuh sebetulnya aku tuh pengennya yang warna-warni gitu ya. Tapi nggak apa-apa sih. Pertama ini. Begitu betulan mangga. Ini juga super slow banget. Oh iya, aku juga punya patpatzu, tapi aku ambil dulu ya nanti. Ini enak banget sumpah. Sama yang ini tuh tadi. Yang ini itu tuh kayak apa tuh kayak yang enak gitu ya. Slow. Kalau aku sih sukanya sih enak. Aku sih ya sampai kayak gini. Ini tuh aku udah sedikit kotor gitu ya. Jadi tuh aku sukanya tuh mencetnya tuh pakai kuku. Jadi tuh lebih enak. Tapi kuku aku kagak ada. Udah dipotong ya. Jadinya ini enak banget sumpah. Lihat sampai kayak gini tuh. Oke. Selanjutnya. Oke guys, nah aku tuh masih punya banyak ini. Banyak lagi sih ada di sana. Yang di sana aku ambil dulu ya. Oke, aku udah ngambil squishy, capek banget ya. Jadi, oh my god. Ini box squishy. What? Dan kita akan main semuanya. Yang mango ini udah ya. Udah dimainin. Oke. Ini juga udah. Oke. Sekarang aku mau mainin yang ini dulu. Wow, diskusinya nih. Jatuh lagi. Nih, pertama ada ini. Bernard gitu ya. Lumayan, nggak slow sih. Di situ aku punya bentar ya. Oke, yang ini namanya Disney Clues ya. Selanjutnya yang ini emoticon ban warna hijau. Ininya tuh udah aku lepas. Habis itu aku nggak tahu ini namanya apa. Kayak apa ini ya namanya? Cake itu apa gitu, nggak tahu ya. Tanda bando apa sih? Ya ampun. Dan ada ini lumayan slow. Ini apa namanya? Otomatis
emoji. Ini emoji ban. Ini kayak hamburger. Ini dan ini tuh cat ya. Dan ini emoticon apa gitu ya. Habis itu aku punya ini teret kayak apa gitu, tapi ya carrot gitu, wortel gitu ya. Ini the cracks, emoticon ban yang smile. Ini emoticon ini emoticon ban ya. Di situ donat. Ini donat. Di situ ya, aku nggak tahu lagi. Oke, ini lihat, ini udah berantakan banget di sekelilingnya itu. Dan aku mau main yang di box. Aku mau mainin yang di box ini. Dan ini croissant, tapi udah butut. Aku nggak suka. Tuh udah butut tuh, butut. Oke guys, aku akan main di box ini selanjutnya. Aku punya Cave Aisyah. Iya, kayak Specie Fun Save. Tapi ini plastikin jadi kayak nggak sedikit kelihatan. Yang kedua, aku punya Hello Kitty Polcrom, kayak makanan gitu ya. Ini yang ketiga, aku punya Goldbeer. Nah, ini yang ke 1, 2, 3. Ini yang keempat ya. Ini Kiburwell. Tuh. Ini udah copot. Ini kayak udah copot. Next, yang kelima aku punya Capybara Sandwich. Wanginya tuh enak banget, kayak kue betulan. Next yang keenam aku punya green bakpao gitu ya nih. Next, yang ketujuh aku punya cake roll. Next, yang ke-8 aku punya owl, tapi yang ini ya. Next, bentar ya guys. Next, yang ke-9 aku punya kayak hamburger gitu. Lumayan slow ya. Next, yang ke-10 aku punya Betos. Yeay, bisa main. Tuh kan udah. Yang ke-10 ya? 11. Ya, yang 11 maksudnya aku punya buah naga. Next, yang ke-12 aku punya donat. Next, peanut. Ini adalah face kacang gitu ya. Di situ yang next, ini mini banana yang ke-14. Next, ini orange. Itu next, yang ke-16 aku punya donat, coba donat. Next, yang ke-17 aku punya Hello Kitty Dangle. Next, ini yang ke-18 es krim apa gitu ya. Es krim jadi. Next, ini I don't know, aku nggak tahu kalau kalian tahu.
Kalau kalian ada yang tahu, komen di bawah ya. Next, ke-20 I love it baby salon gitu ya. Next, oke. Oke, itu squishy yang kita semua punya. Yang kita semua punya itu. Ini nih, lihat tuh di bawah nih. Ini Pak. Weng. Oke. Jangan lupa komen, subscribe, dan follow ya IG aku. Bye.